Фи махуэ фӏыуэ, хъыбарыщӏэхэм фыкъыдогъэблагъэ, студием щылажьэр Тевыжыкъуэ Ларисэщ. Къэбэрдей-Балъкъэрым и унафэщӏ Къанокъуэ Арсен комсомолым хэтахэм ехъуэхъуащ зэгухьэныгъэр къызэрыунэхурэ илъэс бгъущӏрэ тхурэ зэрырикъум и щӏыхькӏэ. И щӏалэгъуэм и зэман нэхъыфӏыр комсомолым хухэзыха республикэм и цӏыхухэм си гум къыбгъэдэкӏыу сынывохъуэхъу ВЛКСМ и юбилеймкӏэ. Къэралым и тхыдэр къыгуэхыпӏэ имыӏэу епхащ комсомолым. Ахэр жыджэру хэтащ Совет Союзым и зыужьыныгъэми, япэ лъэбакъуэхэми. Хэку зауэшхуэми лӏыгъэшхуэ щызэрахьащ, ар иуха иужь цӏыхубэ хозяйствэр зэфӏэгъэувэжыным я гуащӏэр халъхьащ. Комсомолым хэтащ республикэм щыщ цӏыху минищэ бжыгъэхэр. Абыхэм хэлъхьэныгъэшхуэ хуащӏащ мэкъумэш хозяйствэм, щӏэныгъэм, щэнхабзэм зиужьыным. Икӏи ноби къэралым гурэ псэкӏэ хуолажьэ. Махуэшхуэм и щӏыхькӏэ сынывохъуэхъу мамырыгъэ фиӏэну, зывузэщӏыну, щыжеӏэ Къанокъуэ Арсен и зэрызыхуигъазэм. Продукцэу сом миллиардий и уасэ къыщӏагъэкӏащ, сатуми хагъэхъуащ, технологиещӏэхэр къыхапщэ, инвестпроектыщӏэхэм йогупсыс. Промышленностымрэ сатумкӏэ министерствэм мазибгъум кърикӏуахэр къыщапщытэжащ, адэкӏэ зэлэжьынухэри яубзыхуащ. Ведомствэм и унафэщӏ Пономаренкэ Роман къызэрыхигъэщамкӏэ, зэрагугъам хуэдэу лэжьыгъэр ягъэзэщӏами, языныкъуэ предприятиехэм я производствэхэм хагъэщӏащ, къапщтэмэ, Тэрч алмазым нэгъабэрей бжыгъэм нэсыным процентипщӏ ирикъукъым. Ар елъытащ япэрауэ продукцэр здрагъашэхэр езыхэр гугъуехьхэм зэрыӏууам. Ауэ заводыр а щытыкӏэм къикӏыну икӏи нэхъри зиужьыну и мурадщ. Гидрометаллургри экологие и лъэныкъуэкӏэ щытыкӏэ гугъу итащ, предприятием и унафэщӏ Шилэ Олег зэрыжиӏэмкӏэ, Зэрагъэкъабзэ оборудованэщӏэхэр трагъэуващ, абы къыхэкӏыуи дыкъэзыухъуреихь дунейр зыуцӏэпӏ кӏэрыхубжьэрыхухэр ягъэмэщӏащ. Пономаренкэ Роман къыжиӏащ Тырныауз дэт бгы комбинатыр къызэгъэпэщыжыным теухуауэ зэфӏагъэкӏыпхъэхэр. Ар мыхьэнэ ин зиӏэ инвестпроектщ, жиӏащ министрым. Япэ вице-премьер Уянаев Казим предприятиехэм я унафэщӏхэр къыхуриджащ я лэжьыгъэм технологиещӏэхэр къыхапщэну, апхуэдэуи цӏыхухэм я улахуэми кӏэлъыплъыну, абы гулъытэ хуащӏыну. Терроризмэм пэщӏэтыным теухуа федерал законым ипкъ иткӏэ, апхуэдэуи цӏыхухэм я шынагъуэншагъэ зэрагъэпэщын щӏэпхъаджащӏэхэр къагъуэтын папщӏэ Урысейм и ФСБ-м и Къэбэрдей-Балъкъэр къудамэм и ӏэтащхьэ Кменэ Сергей и унафэкӏэ нышэдибэ сыхьэтитхум къыщыщӏэдзауэ Дзэлыкъуэкъуажэ КТО къыщыхалъхьащ. Ар екӏуэкӏыху а щӏыпӏэм уэрамхэр зэхуэщӏауэ щытынущ, маршынэхэр къапщытэнущ. Къыдощӏэ хъыбарыщӏэхэм Урыху къуажэм дэт цӏыху щищ зыщеджэ курыт еджапӏэм ремонт лэжьыгъэхэр и кӏэм нагъэсащ, къет республикэм ухуэныгъэмкӏэ и министерствэм. Мы зэманым объектым и щытыкӏэр комиссэм къепщытэ икӏи куэд дэмыкӏыу ар ятынущ. Адэкӏэ щӏэныгъэмрэ егъэджэныгъэмкӏэ министерствэм школыр зыхуеину материал-техникэ лъабжьэмкӏэ къызэригъэпэщыну къыпэщылъщ. Школым и хуабэ къызэрыкӏуэ бжьамийхэр зэрахъуэкӏащ, инженер коммуникацэхэри щӏэщ, сабийхэр щагъашхэ, щыпщафӏэхэри нэсу зэрагъэпэщыжащ, классхэри ремонт ящӏащ, еджапӏэр зэрагъэпэщыжащ федерал программэм ипкъ иткӏэ. Абы трагъэкӏуэдащ сом миллион тхущӏым щӏигъу. Мы зэманым курыт еджапӏэм къыбгъурылъ щӏыпӏэхэр зыхуей хуагъазэ. Нобэ Къэбэрдей-Балъкъэрым щыӏэ пенсэ кӏуахэм я зэгухьэныгъэм ирегъэкӏуэкӏ зи ныбжь хэкӏуэтахэм яхуэгъэза пшыхь. Абы кърихьэлӏэнущ зэгухьэныгъэм хэт цӏыхуищэм щӏигъу. Кърагъэблэгъащ къэрал власть къудамэхэм щыщхэри, республикэм и адрей зэгухьэныгъэхэм хэтхэри. Мы ӏуэхугъуэр къыхалъхьащ жьы хъуар пенсэ тӏысыжа иужь ар республикэм и цӏыхубэ гъащӏэм къыхэшэныр, абы и социальнэ дэӏэпыкъуныгъэ хуэщӏэнымкӏэ проектым ипкъ иткӏэ. Фигу къэдгъэкӏыжынщи, нобэкӏэ пенсэ кӏуахэм я зэгухьэныгъэм къызэщӏеубыдэ республикэм и цӏыху хэкӏуэтауэ 10 000 щӏигъу. Абыхэм папщӏэ сыт щыгъуи ӏуэху дахэ куэд ирагъэкӏуэкӏ, апхуэдэщ жьыкӏэфэкӏэр компьютерым хуегъэджэнымкӏэ курсхэри. Къапщтэмэ, илъэситӏым и кӏуэцӏкӏэ пенсэ фондым и лэжьакӏуэхэм компьютерым хурагъэджащ зи ныбжь хэкӏуэтауэ цӏыху щиплӏым щӏигъу. Фигу къэдгъэкӏыжынщи, Германием и махуэхэр Къэбэрдей-Балъкъэрым фестивалыр ди республикэм махуэ зыбжанэ хъуауэ щокӏуэкӏ. Абы ипкъ иткӏэ дыгъуасэ делегацэр Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым дизайнымкӏэ и колледжым щыӏащ. Графикэмкӏэ мастер-класс абы щитащ ди лъэпкъэгъу Пащтыхъан Алим. Аращ фестивалым и къалэн нэхъыщхьэри, къэралхэмрэ щӏыналъэхэмрэ щэнхабзэкӏэ зэхъуэжэнращ. Студентхэм папщӏэ лекцэ къеджащ Мюльхаунт Манфред. Художник цӏэрыӏуэр тепсэлъыхьащ Германием и щэнхабзэм, зыщыпсэу Лейпциг къалэм и сурэтхэр къызэхуэсахэм яригъэлъэгъуащ. Манфред къыщызэтеувыӏащ езым и арт-центрым, и лэжьыгъэр зытеухуам. Студентхэр щӏэупщӏэрт Германием зэчий зыбгъэдэлъ щӏалэгъуалэм ядэлэжьэнымкӏэ ӏуэхур къызэгъэпэщауэ зэрыщытым, апхуэдэу абы теухуауэ зэфӏагъэкӏ ӏуэхухэм. Утыкум къыщыпсэлъащ ди лъэпкъэгъу художник Пащтыхъан Алий. Абдежми колледжым и студентхэм я лэжьыгъэ нэхъыфӏхэр щагъэлъэгъуащ. Налшык дэт бизнесымкӏэ Къэбэрдей-Балъкъэр институтым щекӏуэкӏащ бжьыхьэм теухуауэ къызэрагъэпэща литературэ макъамэ пшыхь. Студентхэмрэ еджакӏуэхэмрэ утыкум къыщеджащ а зэман дахэм тетхыхьа усакӏуэ куэдым я ӏэдакъэщӏэкӏхэм. Пшыхьым къыщеджащ Бещтокъуэ Хьэбас, Ацкъан Руслъан, Къаныкъуэ Заринэ сымэ къищынэмыщӏауэ урысей тхакӏуэхэм я произведениехэм. Итӏанэ. Уафэм кърешажьэ уэсыр, зэщӏещтэ дуней псор псэхугъуэ щӏыӏэм. Нэбэнэушэу гъащӏэм сегупсысу, зэхызощӏыкӏ зэман зэрыщымыӏэр. Къызэгъэпэщакӏуэхэм мурад нэхъыщхьэу зыхуагъэувыжар студентхэмрэ курыт еджапӏэм щӏэсхэмрэ поэзием пэгъунэгъу щӏынырщ. Мыр япэ лъэбакъуэу аращ, абы адэкӏэ гушыӏэхэм теухуауэ икӏи апхуэдэ тщӏынущ. Ди гугъэщ гъэм и зэманыгъуэхэм теухуауэ едгъэкӏуэкӏыну. Мыбыкӏэ нэхъыщхьэ дыдэу щытыр студентыр поэзием гъунэгъу пэтщӏыну, мис а нравственно-культурное воспитание жыхуиӏэм хуэдэу студентхэм яхэтлъхьэнура. Пшыхьыр ягъэдэхащ макъамэхэмкӏэ, гъэм и зэманхэм теухуа литературэ макъамэ зэӏущӏэхэр дяпэкӏи ирагъэкӏуэкӏыну я мурадщ, нэхъыщхьэращи, абы жыджэру щӏалэгъуалэр къыхохьэ. Аращи, ди зэманым и кӏэм нэблэгъащ, адэкӏэ дунейм и щытыкӏэнум щыгъуазэ фхуэтщӏынщ. Узыншэу фыщыт. Гидрометцентрым хъыбар къызэрыдигъэщӏамкӏэ, нобэ Дзэлыкъуэ куейм хуабэр градус пщыкӏутӏ щыхъунущ, ӏуащхьэмахуэ лъапэ пшэр техьэ-текӏщ, щӏыӏэу градуситху щыщыӏэнущ. Тырныауз къалэм хуабэр зы градус щыхъунущ. Бахъсэн, Шэджэм, Нарткъалэ хуабэр градус пщыкӏутху щыхъунущ. Прохладнэ, Май куейхэми апхуэдэщ, градус пщыкӏух щыщыӏэнущ. Тэрч, Лэскэн районхэми къыщешхынукъым, хуабэр градус пщыкӏутхум щынэблэгъэнущ. Къэщкъэтау жылагъуэм пшэр техьэ-текӏщ, хуабэр градусипщӏым щынэсынущ. Республикэм и къалащхьэм щыуэфӏщ, хуабэу градус пщыкӏущ щыщыӏэнущ.